ये सूखा खेती का है, पानी खेती काटना शुरू नहीं हुआ। Pani kheti olop solop paki ase, hoile time hwa nai. Kali friends khan ahina help kurise, aro hajira bi manu kunba ahise, to katise, to olop baki bachi na thakise, to moi la maiki moi jun kati na mule ase. Etu ase, etu sal suka kheti la video, katia la video banabo koi thakise hoile bi, din eman gorom na, din itna garam tha, to aana jana karke, ye wo karne ke liye alsi ho gaya tha, isliye chhod diya. Lekin video kar nahi paya, ye cutting ka, harvesting ka video kar nahi paya. Lekin dekho, complete ho gaya abhi. Ye hai sukha kheti isi saal ka. Thik ase. Moi la mon la bhabna olop share kuribole ase. Etu Facebook te, Facebook page, kunba manu moi la account cholai ase. Ekta tu hoile 26,000 followers, 26K ase. Ekta tu hoile 8.9 thousand followers. To etu tu moi nohoi de. Moi Facebook page ekta bi nacholai de. To apni khan eni moi bhabi ase koile tu etu tu moi nohoi. Moi tu khali YouTube aro Instagram, YouTube aro Instagram etu duitai cholai. Instagram tu moi video, photos khan post kuribo advance. Etu piche te YouTube te video upload kuribo enia ase. To kunba tu hoile YouTube te moi la video tu download kuri kena Facebook te aro re-upload kuri ase. To moi tu etu tu problem tu nai actually, hoile bi etia tu tahan over hoi jai ase. To moi la photos khan poila 2021 te moi Hornbill te stall khule time te manu khan ahina moi la photo khicha, moi tu memory karne Instagram khan te bi dhali na rakhe. To etu photo khan maiki khan la khicha khan etu khan dhali kena khushi mushi caption dhali kena manu ke moi ke ghing lagibole ki ki kuri ase. Hoile etu kun ase najane, hoile bi ena nokuribo lage na. Kile mane moi tu bon kurai nohoi. YouTube tahan cholabo koile tu cholabi, cholabo pare. Matlab hoile tahan, moi tahan ke koise, apni khan cholabi, nohole bi moi la naam Kenz Vlog koina nacholabi. Ene se like apni khan Naga Mukbangers koina moi la videos khan re-upload kuribo paribo, download kurina aro upload kuribo paribo. Hoile bi moi la naam tu nacholabi, moi na koise, hoile bi mania nai, moi message pathaise, namane. To apni khan jodi follow kuri ase koile to unfollow kuri dibi de, sida sidi moi koi ase, unfollow kuri koile apni khan la khushi ase. Kile mane khushi mushi moi la photos khan, moi la maiki la photos khan, aro videos khan bi moi likhia hisab te khushi mushi likhi na dhalibo, manu moikhan ke ghing lagi jabo, ena type hoi ase to, to Facebook page kua to moi ekta bi nacholai de. Facebook page jo abhi chala raha hai na, Kenz Vlog bol ke do channel hai, haan, to wo hum nahi hai, theek hai, sirf Instagram aur YouTube hi chalata hai hum. To Facebook page mein agar aap log follow kar rahe hai, to aap log ka marzi, unfollow bhi kar bhi sakta hai, kyunki khushi marzi mera videos, mera photos utha ke upload kar raha hai, ye wo kar raha hai na, to acha nahi lagta yaar. Jodi apni huni ase koile, moi apni ke koi ase, jodi moi la account na to apni moi la videos khan bi cholabo pare, hoile bi morom pra moi la naam nacholabi, alag naam cholabi, kiba ekta eni kiba ekta kuribi, moi la videos khan dhalibi, moi complain eko nai. Hoi, views, moi la views komti hoi jai, kile mane manu Facebook te sai jai na, moi la views komti hoi jai, etu bi moi problem nai, hoile moi la naam nacholabi, Kenz Vlog koina, manu moi ase bhabi ase tu na, to etu nacholabi, kile mane khushi napai na etu to moi bi. Aro moi la subscribers khan bishi thanks apni khan ke. Hoile apni khan Facebook page te Kenz Vlog koina ase, moi bar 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 koi ase, hoile etu moi ase bhabi ase koile etu moi nohoi de. Photos khan bi upload kuri ase. Sabi to Facebook te moi ghushibole mon nai hoise to. Moi la photo dhalibo. Aro moi poila moi la friends khan logote maiki khan logot khicha la etu dhalibo, caption khushi mushi likhibo. To manu to moi la khandan khan hobi, moi la busti manu khan hobi, Sob manu moi enia kuri ase bhabi ase to, moi iman tak to nohoi, moi enia nakure. Video banai apni khan ke entertain kure, moi etu ase. Thik ase, etu video to dhamadham share kuribi, kile mane bishi hola to moi enia misa misi dhali ase koina, kunba to moike unsubscribe bi kuri na thakibo, moike sawole ghin bi lagi na thakibo hoile bi. Facebook page to moi ekta bi nacholai de, aro Facebook te videos ma bhorta ahe, bhorta ahe, moi gusi hole alsi hoi jaise etia to Facebook te. Hoile bi etu to moi nohoi, moi sida sidi koi ase, to moi ase nabhabibi, aro kun dhali ase, morom enia nakuribi, ekjon ekjon ke enia moi biya pao dia to apni bi khushi napabo future te. To video share kuribi dhamadham, manu ke janibo dibi na, matlab etu moi nacholai koina, kunba manu para chola ase, main to moi operate kura nohoi, alag manu para chola ase. Kenz Vlog to naam to Kenz Vlog, videos bi moi laga, photos khan bi moi laga, hoile bi likhia khan ki ki khan tai khushi mushi ki ki likhi kena dhali ase, to moi etu clear kuri dibo ne kuri ase, to apni share kuri, to manu khan ke janibo dibi etu moi nohoi koi kena. To thank you so much guys. To nakhao bhabise hoile bi kiba ekta to nakhaile napunchi na. Muduram chutney banai na khao raja marcha logote, chalo. Chalo, muduram sini na khao. Etu kheti ghor la osor te ase. Etu. One. Muduram tu hoile paki kena yellow hoise hoile tu, that means tai tu moi la party nohoa hoise. Moi kacha khai. Pachimti to. आज तो हम अकेला है खेत में, ये सब देखो, ekla ase kheti te na, akela akela kam kore ase to. Chutney. No jhal, no bhal. Itna sabo lagibo. चलो, बड़ा वाला लेते हैं। ट्राई करके देखना, बहुत ही बढ़िया होता है ये। Chalo, time to enjoy. Chalo, guava chutney, raja marcha सबसे बड़ा वाला के साथ। अभी से मुंह में पानी आ रहा है। चलो। Mur pani khai. Raja marcha. आजकल मुद्राम सीजन है तो हर रोज ऐसे खाते हैं हम तो ना। अच्छा लगता है, मजा लगता है मिर्ची के साथ। Khaba lage. Age te koa nishina, hoi cholaile kun hoi na, hoile Facebook la to, hoile nam change kuribi, nam change kuribo lage de, nohole to biya ase to, aro eku nalikhile etu bi ekta kotha, ki ki likhi biya biya na, Moi la maiki la photo dhalibo, alag manu la maiki bi dhalibo. Which one is better? Which one is better? Ena kobo. To that means moi, sabi na, moi shadi shuda ase, tinta bacha ase. Family eman moja para ja ase. To manu ki bhabibo ena tu na. To ena nakuribo lage de. Please ena nakuribo. Ekjon ekjon ke morom kurina thakibi. Sob kokai bhai ase moikhan. Etu na ekjon ekjon ke morom kurina thakibo lage. Hoile etu toh khabole bhal ase. Gola te marise de. Norom khan toh alsi lage moi. Tan khan na. No jhal, no bhal. Ena la t-shirt ekta banabo naki? Tena banai na subscriber khan ke dibo naki? बहुत गर्म है रे। बारिश आने से भी गर्म होता है इधर जो है ना। Raja soup. Etu toh dhan mare la ase de. Face lal hoise. Chalo guys. Nakole la koise koile toh beya napabi. Ena na. See you guys in next video. Pani puri video ahibole ase next time. First time kuribole ase. To see you guys in next video. Bye bye.